Añára no buzír de etolla. Sóab zodi buzítam, aziya górot boói no táki, raite raitbór Kuran hádisor hotá fúnibolla boói tái faittám, zodi sóab ki de yían zodi añára buzítam bóli. Sóab hottór dami de yían, sóab keén de yían zodi añára buzítam bóli, sahabaye keram ridwanallahu taala anhum ajmainor moto añára yó fool ói zaitam bóli. Ehón buzón no aileyó, háilla beinna kiyamotor maçor mazé gilé sóab hoto boro dami de yían zettór mazé fottí ezzone buzí faribóu. Sóab dibolla bóli honókkiya toiyar no óibou. Allah pake maa baf báiyor mesal di. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. Sóab zettór mazé manúic ókkolottún dorhar óibou, attiyo sózone, bondú wagaira no dibou de no dibou. Nizor zormodata baf edde maa, nizor roktor somporko báiyor hañsé zaibou. Báiyore zai hoibóu de, "Bái, duniyair mazé bái hoó de íba beci boro. Ze báiyolla bóli báiye foran di félaibolla toiyar. Eilla aziya uggúa tuáñr bái jahannam hoó de yían beci kothin zaga. Ekkán sóabolla bóli jahannamot zagói forer. Ó bái, tui zodi bái ói no dódde óile añáre sóab hone dibou? Ó bái, ekkán sóabor beci dorhar óiye, añáre ekkán sóab di modot gossá na." Allah Rabbul Alamin formadde, sóabor bóle nam dóronor fúañti fúañti. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. Zok de diyom hoibóu, Allah pake formadde, eén gorí uggúa duñr maribóu de. Nizor báiye bóle báiyore ar suge no dóibou, suge no dóibou. Ossé diya foribóu bóli. Maye ocíkar goríbou, bafe ocíkar goríbou. Yahá tok ke honó uggúa manúic sóab zodi hom ódde óile sóab dibolla honikka toiyar no óibou. Duniyair mazé zodi bazidde óile, maa fua zeilla hóraf óibou, baf futor somporko zeilla hóraf óibou, nizor zormo diya fua zodi ziyólot zargói de óile, nizor fuar zodi fañcir óra loiye de óile, maa baf dunuzone zeddúr cesta gorí fare eddúr nizor fuaindóre sóraibálla toiyar ódun duniyair mazé maa baf. Kintu éilla maa baf sóafor façot zaiyóre maa baf toiyar noóibou, subhánallah. Tóile sóaf ekka ekka dami né beci dami? Allar Rosule formadde, "من اغبرت قدماه في سبيل الله." Ó musolmanor jomaat ól, Kuran hadisor hotá cíkibálla zodi górottún uggúa hái maijjé dé óile, Kuran hadisor zodi muhábbot goijjó dé óile, Allah Rabbul Alamin tuáñr zibonor fisór guná keliyar maf gorí dibo ya. Cúde eddur no, حرمه الله على النار. Guná gorónor harone zodi jahannam wajib óiye dé óile, Imame Buhári rahmatulláhi alaihi formadde, íbar zeto kisimor hósora guná zin Allah keliyar maf gorí dibo ya. Sóab zodi laadde óile, mouka óiye dé thaimor mazé añárattún sóabore bebosta gorá foribó. Moronor fore manúic ól Allar hañsé aros goríbo, Allah, ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Ó Allah, abbar ekkána gorí duniyair mazé fathái dese na. Subhanallah beci beci hoói aibálla, nizor hayatore dami banaibálla, bála amol beci goríbálla, Allah duniyair mazé ekká fathái dese na. گزرے ہوئی زمانہ دوبارہ آتا نہیں۔ Ó musolmanor jomaat ól, aziya fojor óite ecár ottó foijjonto hayat giyói de yián, aññí donor kuthi tikka cómo kimoti hayat borbad giyói de. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم۔ ہم کہاں سے آئے ہیں اور پھر کہاں جائیں گے ہم؟ دفعہ دفعہ زندگی میں غور کرنا چاہیے۔ Mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé sobse bari kimoti, beci omullo don óilde nizor hayator uggúa uggúa seken. Aññí zodi nizor hayator zodi dami banai dóile, Allah Rabbul Alamin aññí donore duniyair mazé usal tokka foóñsai dibo ya. Aññí donor dóilla házaro manúic bisánar mazé, neçar mazé faihana gorér, uçíyore boi no farer, uçíyore mosóidot zaibálla cesta goródde zai no farer. Hasfatalor mazé gile Allar nemot ki diyan buzá no táke. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin añárare beca beci nemot ól diye ya. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Allah hoódde, ó banda ól, aññí Rabbul Alamin tuáñrare edin nemot di di, لا تحصوها. Tuáñra zodi nemot ín zodi goni goni furaito só, e óite zodi kiyamot foijjonto sóida furi cúkur goitto só, زمیں کاغذ کے بن جائے، سمندر ہو سیاہی کا، اسی پر لکھ نہیں سکتا جو نعمت ہے خدائی کا۔ Mor muhtaram buzurg dustó, aziya hotá hoibar moto cókti dan goijján beci boro nemot. Aziya zeén mone hoó héen gorí boi faridde yíano nemot. Allaye duwa suk diye íno nemot. Hána háiyore moza ódde tita tes gorí faridde yíano nemot. Hána hái aramor sáñte Baitul Hála zai, nizor dase feçore keliyar gorí farir, yíano boro neemot. Allah pake formadde, ó musolmanor jomaat ól, añí Allah edin neemot di, edin neemot di. وإن تعدوا نعمة الله. Allah diyé de neemot zodi ekkán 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 goni furaito só, Allah pake formadde, لا تحصوها. Goni céc gorí no faribá edin neemot Allah dan goijjé, subhanallah. Allah ocóingyo neemot ól diyé, goni furai no fari de edin neemot diyé. Mogor edin neemotor bútore sobse boro beci dhoóñr neemot diyan diyé ya. Allah matár sul óite théngor nok foijjonto gaar mazé 360 part asé de, ekkán ekkánottún bare boro neemot. Edin neemot ólor bútore Allar oli óle formadde, Allah beci dhoóñr dhoóñr diyan neemot diyé ya. Ekkán neemot óilde imanor neemot. Iman yián eto boro doulot. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Iman yián eto boro ekkán doulot. Allah Rabbul Alamin 18,000 mohluk banaiyé. Allah hoódde 18,000 mohluk ólor bútore añí beci dami banaiyí, insanore banaiyí. Insan ólor bútore sobse dami óiba uwá, zodúne foijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolmar neemot. Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor dorbarot 480 bosóijja kufiri goijjé de uggúa manúic aiccé. 480 bosór kufiri goijjé de, Allar sáñte cirik goijjé de, naformani goijjé de, ziyán mone hoó yían fuijjé de. Eilla uggúa 480 bosóijja kufer. Allar foigambor Musare hoódde, "Ó Kalimullah, añáttu ekká Islam dormo kobul goittó mone hoór." Allar foigambor Musa hoódde, "Ó bái, duniyair mazé céctho dormo óilde إن الدين عند الله الإسلام." Duniyair mazé oinno dormo ola ene manedde, tará yó hoi fare de. Ekmatro dormo óilde Islam dormo ya. Islam dormo sára duniyair mazé zedin dormo maner, iín ekmatro duhá sára kissú no. Subhanallah. Allar foigambor Musa alaihissalam manúic ibáre hoódde, "Bái, tóile for, لا إله إلا الله موسى رسول الله." 480 bosóijja kufer ibá, zettót mazé zubannan kúli لا إله إلا الله موسى رسول الله kolma córif foijjé, ettót mazé Jibrail alaihissalatu wassalam Allar dorbarottún Musar hañsé hoódde, "Ó Musa, 480 bosóijja kufer ibá zettót mazé Allar diya zuban loi Allar kolimare cíkar goijjé, Allah sáñte sáñte ibár 480 bosóror kufiri guná maf gorí diyé ya." Kolma forónor sáñte sáñte 480 bosóror kufiri guná maf gorí diyé ya. لا إله إلا الله موسى رسول الله mazé 2400 horof asé. Hoó asé? Jibraile hoódde, "Ó bái Musa, uggúa uggúa horofor bodolar mazé 20 bosóror guná maf gorí diyé ya." 2400 mazé tóile uggúa hurufot 20 bosór óile, 24 20 hodún ódde? 480 bosóror guná Allah bóle keliyar maf gorí diyé ya. Jibraile hoódde, "Ó bái Musa, sordare du jahan, tajdare Modina Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallamor ummote zodi La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolma corif ibá foribó, Allah Rabbul Alamin 500 bosóror ibár keliyar guná maf gorí dibó ya." Kolma Muhammador uggúa foille ho bosóror guná? La ilaha illallah Musar mazé 2400 horof. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mazé 2500 horof. Uggúa mazé 20 bosóror guná, 2500 mazé 500 bosóror guná. Allah ibár amolnamattún maf gorí, Allar woli ólor hátar mazé tuli dibó, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, etollá Rosul formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة." Honó uggúa manúic zodi zibon bór kufiri goijjé, zibon bór Allar naformani goijjé, zibon bór guná goijjé, mootor ottór mazé لا إله إلا الله محمد رسول الله, e kolma ibá zodi zubanottú bair goijjé de óile, Allah bóle ibár zibonor somosto guná maf gorí, Allar woli ólor hátarot tuli, Allah jonnotor girós banaibó, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, etollá formadde sobse boro doulot imanor doulot. Sobse doulot ki ze? واعلموا أنما أموالكم وأولادكم. Allah formadde, ó musolmanor jomaat ól, doulot duniyar gín doulot no, fuziyan doulot no. Allah doulotor bútore diyé de doulot, sobse doulot, boro doulot, imanor doulot. Etollá hádis corifot asé, honó manúic zodi mootor ottú óiye de óile, ekena ucthí hándon no, ibár dhakottú boiyóre لا إله إلا الله محمد رسول الله kolma torkindon foittó no hon, kolma for en no. Keén no hoibá ze? Kolma for obá, kolma for en no hoiyó, ki hoibá de? Tuñí zubane foribá de. Ibá zodi zubanottú ebbar bair goijjó de óile nizam mari táiba, ibá loi ham ói zaiboi, subhanallah. Manúic ólor mootor ottór mazé bóle cóitan bafor surot dóri aiyé, cóitane maar surot dóri aiyé, mootor ottó de. Bafor surot dóri aiyé, dhendha gottún boiyé. Fuare de, ó fut, añí asole zaheran musolman accílam de, cóitane hoó de, bafor surot dóri. Añí ene maincé hoibó bóli musolman kualailam. Asole añí musolman no accílam, añí isai accílam. Añí ki accílam? Isai accílam. Añí moronor fore isai dormore beci barik dormo diyan buzi faijjí. Ó fut, añí beci cántir mazé así. Tui ekka Islam dormo bad diyóre isai dormo kobul gor. Hontó mazé hoó de? Mootor ottór mazé. Banda gottú cóitan maar surot dóri boi roiyé. Maye bóle hoó de, cóitan, ó fut, añí de asé tor ma, añí asole musolman accílam de no, añí yuhudi accílam. Añí ki accílam? Duniyair mazé añárar sobse ducmon honnún? ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Allah hoódde, ó musolmanor jomaat ól, Yuhudi ódde Nosara hodún boro ducmon, boro ducmon. Unasole dustogiri dahái, tuáñrar boro doulot imanore hári félaibo, hári félaibo. Etolla asól ducmon ódde nokol ducmon sina foribo. Aziya musolmanor fuain ól Yuhudir decor mazé zaibolla, Yurofor mazé, Amerikat zaibolla cesta gorór. E hotá sinta goijjílan, ó musolmanor jomaat, Yurop ódde Amerika zaile tuáñr fua kolma no faibo, kolmattún mahrum ói zaibo. یہ تمہاری مال دولت، یہ تمہاری شاہی محل، یا تو اس کو چھوڑ دے گا، یا تجھے چھوڑے گا۔ Mor muhtaram buzurg dustó, ar uggwá baáni asé. Mazé mazé fún gorí de, hoó de, "Mamu, eçé azan hoó de ín hane no fúni. Eçé de asé kibar diyan forisó no táke. Eçé añárattú musolmanor sinno nái. Eçé de asé ítara zeéngorí sole eéngorí fen findí. Fottí din de asé iskulot zagói foriya, iskulor mazé hána de dun halal ne hoi no fari, haram ne hoi no fari." Etolla mor muhtaram buzurg dustó, iman dhor ne naki duniyai dhor? Iman hoó de yián eto boro doulot, eto boro doulot. Allar nobi formadde, "Miskala zarratin", balu borabor samainno iman loi duniyaittú zodi zai faijjó de óile, Allah Rabbul Alamin Amerika no, Kanada no, Ostréliya no, duniya yián fán fán doccánor doulot dor girós banaibo. Hozorot Musa alaihissalam Allattú fusár de, "Ó Rabbul Alamin, onor bonda ólor bútore ebbe laásottú jonnotot diba de, íbare hottór diba de yián ekká boyan goró na." Allaye bóle hoó de, "Ó Musa, jonnotor mazé manúic ól bekkún giyé goi, uggwá manúic jahannamottún bair gorí diyé, jonnotot no za. Jonnotor baár ekkán zaga asé, zagar mazé bóle boi táibo." Manúic íba Allaré hoó de, "Ó Rabbul Alamin, jonnotot no zailam, jahannamottú bair gorí dila. Ó Allah, alamottú fúinni de, ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbi bashar." Ó Allah, tui jonnotore beci cúndor banaiyós, beci cúndor banaiyós. Allah, jonnotor manúic ól beci cúndor banaiyós. Ala suratil qamari lailatal badri. Mor muhtaram buzurg dustó, añárar dhoilla eilla halar eçar boli no táibo. Allah Rabbul Alamin fottí uggwá jonnotire Adom alaihissalamor moto 60 gos lamba thol figar banaibo. Subhanallah. Ó Allah, jonnot beci cúndor banaiyós. Ó Allah, jonnotot zai fari de amol no gorí, keén goille jonnottán deikkúm de ekká dahá de sá na. Allah hoó de, ar hono hotá hobi né? Ó Allah, no hoiyúm, Allar loi wada goijjé. Jonnotor geit foijjonto loi giyé, jonnotor geitore en cúndor gorí banaiyé de. Allar nobittú fusár de, "Ó Rosul, jonnotor one ki loi banaiyó sai?" Muslim Corifor hadis. Rosule formadde, "Ó mor sahabi, Allaye jonnotore banaiyé de, ekkán bóle cúnar it, arekkán bóle rufar it, wa khalaqallahu min marjan." Allah kimoti kimoti fattór cúnar it loi, hírar it loi, yakutor it loi banaiyé. Subhanallah. Jonnotor gasór gura uore mikká, dhéilai mikká, tuáñttú sabaito mon no hoór, Allah gula golai dibo, Allar kudurotir maiddome sibiyóre tuáñre ros feçor bútore dhúkai dibo. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, jonnotor taarif goittó zaile in beca beci Allah jonnotore keéngorí banaiyé de yián. Jonnotor mazé hodún húr banaiyé, zunor nam húre in. E húre ine bóle ek fúça zudi saifor fúça falat dóile, Lobonakto sagor, nun doriya ziín asé. Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, jonnotor huror ek fuça sefor fuçaye lobonakto sagor ín modur moto miça ói zaiboi." Subhanallah. Ó Allah, tui jonnot kúb cúndor banaiyós. Añáttu ekkena saito mone hoór. Allah bahár surot lamba hádis. Íbare Allah jonnotot gólai dibo. Allah bóle, "Ó banda, tottú hottór zaga laibo de yían hoó sai." Allah Rabbul Alamine hoibó de, "Ó banda, duniyair mazé beci dhoóñr eriya faillé, éilla tinnúa de asé baccá presidentor nam dór, nam dóribo." Allah bóle hoibó de, "Ó banda, aññí toré ettór no, asmanor nise zominor uore, fugor de fosim uttor doin, zettór ettór ottór doccán duniyair ettór de asé girós banailam." Subhanallah. جنت و دوزخ یا رب کیا کروں، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کروں۔ حور غلماں جتنے نعمت ہائے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ Mor muhtaram buzurg dustó, jonnotor mazé adana dorojar, zibáye balu borabor iman loi duniyaittú zai faribi, Allah Rabbul Alamin eto boro jonnotor malik banaibo. Subhanallah. Foran zai faribo né? Keén hoó ze? Iman dhoór né foran dhoór? Iman dhoór né dec dhoór? Iman dhoór né Amerika dhoór? Iman dhoór né Racia dhoór? Iman dhoór. Duniyaittú zaigói fariyum, tarforóu iman nodiyum. Subhanallah. Hozorot Musa alaihissalamor zomanat Allah Rabbul Alamine Musare hoódde, "Ó Musa, اذهب إلى فرعون." Ó Musa, Ferun ibá beci gobdar óiye, Ferune húdair dawa gorér. Ó Musa, zaiyóre Ferunore dhairek kolmar dawot dói. Subhanallah. عشق آمد لا أبالي فاتقوا. Ferun hoódde ibá boro gobdar, húdair dawa gorédde ettór manúic. Ekmattor Allah dhakoiya Musa ezzon. Musa alaihissalam dhairek zai Ferunore hoódde, "Ó Ferun, Allaye fathaiye de for, لا إله إلا الله موسى كليم الله." Ferune hoódde, "Tui abbar hon húdar dawot dibolla aiccós? Aññí nize húda." Musa alaihissalam hoódde, "Ó Ferun, toró húda, añáro húda, zibá asman banaiye, zomin banaiye, rait banaiye, din banaiye, ولله ملك السماوات, zibá asmanoró malik, zominoró malik, zibá añáro malik, zibá toró malik. Ó Musa, ó Ferun, deri nogoris, لا إله إلا الله موسى كليم الله." En hoiyóre ar Ferune hoódde, "Buzílam, tui nobi de yían dabi gorór, tui nobi de yíanor honó dokument proman asé né?" Musa alaihissalam hoódde, "Asé." "Ki proman?" En hoiyóre ar Musa alaihissalam hoódde, "Ó Ferun, قال أهي عصاي." Añára tor laçí beiya, añár ki? Ferune hoódde, "Endilla laçí añáttu házaro asé." Musa hoódde, "Ó Ferun, tor laçí loi ibá loi honódin borabor noóibo. Ibá jonnotor laçí. Adom alaihissalamor átottún Nuh alaihissalamor átot, Nuh alaihissalamorttún Hozrote Isa alaihissalamor, Nuh alaihissalamorttún Ibrahim alaihissalamor átot, endilla aite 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 de Cuaib alaihissalamor átot, Cuaib alaihissalamor átottún aññí Musa foijjonto laçí ibá aigiyé goi." Subhanallah. Hozrot Musa alaihissalamor nam ki nam ze? Nuaiyé ze? Cuaib alaihissalam. Ki nam ze? Hozrot Cuaib alaihissalam. Hozrot Musa alaihissalame Ferunor hái, Ferunor górot táki, Ferunor fiñdi, Ferunor bodyguard uggware gúca uggwá maijjé de céc gorí félaiye, alhamdulillah. Foigamboror power, eto power de beci mara no fore. Ferunor koum, Ferunor bodyguard uggwá loi Musa alaihissalamor koum Kipti uggwá loi hoijja diye. Hoijja diye de eçe, itattú Ferunor power asé. Uitare marer, Boni Israilor musolman ibare marer. Te uite dekí, "Ó Musa," no faille ar bafore dhake, hare dhake? "Oba, bodda," no dhake né? Yián mane ki? Bol degai hoó de are. Musa alaihissalamore zettót ma dhaikké, Musa alaihissalam ikká dendhak bandhak sai, zaiyóre aste gorí maijjé de ek suaror maze jahannamot foóñsai diye, subhanallah. Mara beci no fore, hó maijjé de? Uggwá maijjé de. Ide háiyore mori giyé, hone maijjé tuwai no far. Manúic hoijja de dún saiyó, hoijja di itattú hoijja no dile sam no. Ek zaki diya fore. Ite de din uggwá maijjé, ar din ite koum ar uggwá, Kipti koum ar ekzon loi maijjé. Edin fiça háito sar ar hare dhaikké? Musare, "Ó Musa, aziya aiyó, kena aiyó. Aziya aiyó, kena aiyó," hoi uitara buijjé de, uiba hone maijjé de. Musa maijjé, Musa sot fai ek fai. Ore Madiyán dergi, Misirot. Zoi de eçe, sara nai, kissú nai. Moidanor maze fui, sol sora, sol sora yián nobi ólor sifot, nobi ólor sunnot. Hondara sunnot ze? Nobi ólor sunnot. Kiyá? Sol beci hóraf. Solore kontrol gorí faijjó de óile tui ummotore kontrol gorí fariba. Subhanallah. Etolla sol sorai diye, añárar nobiyo ki goraiye? Sol soraiye. Añára yó maze maze sorai. Onora soraiyó na? Sorai to. E nobir ki adai goijjé de? Sunnot adai goijjé de. Subhanallah. Toi morotfuainne bekkúne faní hábai félaiye. Duwá maiyafua, singel. Dánna beci boro, fatkuattú tula fore. Maiyafuain úne córmar morotfuain asé de nuaitó sar, morotfuain zettót maze faní hábai giyé goi, itara aste aste aiccé. Aiyóre dánna tulíyo no farer. Allar foigambor Musa dekí maiyafuain únolloi honó hotá no hoi, aste gorí dánnagin tulí, ek kinari Musa alaihissalam tiyai roiyé. Maiyafuain ún aiyóre sólore faní hábai félaiye. Faní hábaiyóre górot giyé goi. Wolira woli micán asót. Foigamboror maiyafuain manúic ibár soristor ahlak dekí bafore zai hoór goi de, "Ó abbu, añárar azi eilla cókolor uggúa juan fua, zibáye añárar uzu no sa, añárar uzu honó hiyal no de, añárar loi honó hotá tiri no hoi, añárare faní hábai ehsáni goijjé. Innallaha yuhibbul muhsinin." Allah ehsáni goré de ítarar muhábbot goré. Allah ehsáni goré de ítara ki goré de? Ar mamu forit tara añárar ekka ekka ehsáni goijjé né beci goijjé? Allah Rabbul Alaminor dam Allah kiyamotor maçor mazé ki dibo? Allah hoódde, "Uiddat lil muttaqin." Ehsáni goróyalla jonnot raikkí, subhanallah. Etolla mazé mazé añárattú zodi honó hoctó faile, ín mamu torattú boddac gorá fori, boddacor bodolat Allah ki raikké? Jonnot raikké, subhanallah. Cuaib alaihissalame buzí félaiye. Zerfuar hotáttun dhaki dite beçaiba liya goi. Úna cáir hoódde, "Ó boro bái, añár abbuye onore ekka zaibolla hoiyé." Musa alaihissalam hoódde, "Thík asé, tuáñra maiyafuain fisé táko. Tuáñra añár nozor tuáñrar uore ki no forfan? No forfan, tuáñra fisottú zo. Rasta ón no faile dene ódde bane hoiba. Ban dháikke za foille ki hoiba? Bane, den dháikke za foille dene zar hoiba." En hoi loi zaite góror mazé loi giyói. Allar foigambor Hozorote Cuaib alaihissalam Musa foigamboror dekonor fuañti fuañti ibá Allar nobi de yián sini félaiye, sini félaiye. Añárar nobi ana bicco nobi, añárar ki fura worldor ki nobi, muddot diya no, kiyamot foijjontolla nobi, subhanallah. E zomanar gunilla no accíl, ek decolla, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, hot bosórolla. Hozorot Cuaib alaihissalame Musare dekí buzí félaiye, ibá sadaron manúic no, nobi de yián. Etor mazé dó juan fua, tui hontú aiyós de? Musa hoódde, añí hijorot gorí aigí de, boro kukkáto sontoras Ferunor decóttun aigí goi de. Hijorot yián añára goijjí de né náki nobi ókkole goijjé? Adom alaihissalam hijorot goijjé, jonnotottún duniyait aiccé. Ibrahim alaihissalam hijorot goijjé, Musa alaihissalam hijorot goijjé, Nuh alaihissalam hijorot goijjé, Isa alaihissalam hijorot goijjé, Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam tinbar hijorot goijjé. Hobar goijjé ze? Añárattú hobar ói gelo. Yar age duibar hoilo. Accá, añára no fai. Kintu añárar koumottú hobar óiye. Ó musolmanor jomaat ól, man kana hijratuhu, ze maiyafua morotfua hijrot goribi, hijrotor age zedin guná Allah maf gori dibo ya. Hijrotor agor guná Allah ki gori dibo le? Dala faraibor fuañti fuañti Allah Bormat goijjílam de, guná ín Allah maf gori diye, subhanallah. Tóile yián noiya gorí din Allattú ki saá foribó? Maf saá foribó. Hozorot Cuaib alaihissalame Musa alaihissalam cókol dekí buzí faijjé de ibá sadaron manúic no. Musa alaihissamottún hotá fusár loi baade, tuáñttú honó sára nái, añár góror mazé táiba né sai? Tákiyum to, raikkí. Rakíyore boro maiya zibá asé ibá Sufura, ki nam de? Ibá Hozorot Musa alaihissalamore biya diye, singel manúic táite hostor, juan óiye. Ei hísafe maiya uggúa ki gorai diye? Biya gorai dibar cómot, ó Musa, Allaye biyar ekkán sistem raikké, kanun raikké. Biya zodi goitté mone hoó, tuáñttú nizor bibire mohór diya foribó. Bibire ki diya foribó ze? Zará nizor bibir mohór hái felor, kiyamotor maçor mazé Robbul Alamin kiyamotor maçor mazé asami banai tulibo. Hás gorí maiyafuaindor yián ek nombor hók, maiyafuaindor mohór, maiyafuaindore ki gorí fela foribó? Adai gorí fela foribó. Ar zará mohór sára biya gorór, honódin biya no óibo. Ya zará zoutuk loi biya gorór, étolla zoutuk loi biya, Islami biya no de étolla e biyar mazé cánti ó nai. Asé né ze? Ín onora hoi no faro. Ek mac no, biya mani cánti. Biya mani ki? Cánti. Allar nobi formadde, "Lam tara lil mutahabbaini mislan nikah." Duniyair mazé Allah Rabbul Alamin e nekar zoriya, biyar zoriya ze cánti muhabbot raikké, Allar nobi formadde ar honó sizor no raké. Azi illa cántir biya, cántir biyar mazé ek mac ói no tore, dui mac ói no tore, dibos ói zargói, illa de asé báñga báñgi ói zargói, ekmatro añára córiyotore biyar mazé no rakí de tolla. Añára biyar mazé kiyóre no rakí? Onora saiyo, zedún illa biya goijjé, bekkín báñgi zargói. Kiyá? Islami torikar añára fissá felai di de tolla. Mor muhtaram buzurg dustó, Cuaib alaihissalam hoódde, "Musa, tuáñttú zodi biya goitté mone hoó, tuáñttú mohór diya foribó, mohór diya foribó." Cuaib alaihissalame hoó, mohór dite hoiyóre Musa alaihissalamottu kissú nai ba, ziro. Te mohór ki diyum? Allar poigambor hoódde, "Musa, añár góror mazé 10 bosór otóba 8 bosór gulami gorá foribó." Ho bosór? 8 bosór otóba ho bosór? Ér ekkán hékmot asé. 8 bosór foijjonto Musare test gorédde. Ibár ahlak hondilla, ibár soristor hondilla, ibár de asé lorasora hondilla. 8 bosór óiye otóba 10 bosór, dui rewayat asé. E biya gorí baade Hozorot Musa alaihissalamore 8 bosór baade mohór adai óiye, 10 bosór baade, "Ó hoódde Musa, tuáñr bibi tuáñre gosái dilam, tuáñr bibi loi tuáñttún zeçé mone hoó zaigói faribi." Cámiye zikká loi za, nizor bibittú ikká ki gorá foribó? Bibir honó odikar no de Allah. Añí zodi zairgói de óile, añár zodi bibi óiye de óile, añár fuañti zagói foribó, bafmar hotá mani no faribó. Bafmar hotá mainníl thík asé biyar age, biya gorónor fore ó maiyafuaindor jomaat ól, Allar nobi formadde, "أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة." Cami zikká loi zar ikká za foribó, camiye zeén hoór eén mana foribó. Mani faijjó de óile moronor fuañti fuañti jonnotor girós bonibi, girós bonibi. Hozorot Cuaib alaihissalame nizor bibire, maiyare gosái dibar cómot de laçí uggúa diyé. Ki diyé ze? E laçí buzáibolla kintu gúrai ra foijjé de. Kiyó diyé laçí? Laçí. Cuaib alaihissalam, "Ó Musa, ibá sadaron laçí no, laçí ibá hazot aibó. Tuáñttu laçí ibáre zotton gorá foribó." Laçíre ki gorá foribó? Aijja ar goi bibire loi zaibar cómot de eéne zaiba né? Eén hoibólla sóolor sáñ uggúa diyé. Kiyór sáñ diyé de? Hádiya hísafe diyé deri. Sóolor sáñ uggúa diyé, sóol de beci hóraf. Musa alaihissalam eén gairot ola de. Musar bou óiye de óile, Allar poigamboror maiya óiye de óile cúndor de huá foribó né? Musa alaihissalam maiya óiye raittú óile bóle, ú dhái asé de ítarattú alok ói zagói. Ossé bour uzu ki dibó bóli? Kéyal dibó bóli oinno gunó. Etólla Musa alaihissalam dinor mazé maincór fúañti áñçe áñçe, raittú óile mottor asté gorí ítara fuaine fare, ítarattú ki ói zagói? Alok ói zagói. Kiyá? Nizor bibi asé de etólla fúañti. Aite aite sóol hodún ikká zagói, ar hodún ikká zagói, batti yó nai, batti maille maincé dekíbo. Eén eén gorár mazé Hozorot Musa alaihissalamor bibittún bóle bacca óibolla hóñri dóijje. Ettór mazé hóñri dóijje, sóol ikká zargói, ikká zargói. Allar poigambor Musa dekédde, oin ekkán dahá zar cámne. Musa alaihissalam bibire hoódde, "Ó bibi, inni ara, aññí dize, aññí dekír, ú oin dahá zar, one iyór mazé tíyo, aññí zaiyóre ekkán onolla oin aní goi, tuáñlla yó hazot aibó, añára rasta on no fair, rasta yó dekí fariyum." En hoi bibire dase rakíyore Musa alaihissalatu wassalam oinolla zadde re. Musa alaihissalam zeto za oiniyan muúmikká zagói, oiniyan ki gorér? Áñçer. Musa alaihissalamottu dhoor aigiyé goi. Zettór mazé dhoor aigiyé goi, Allah Rabbul Alamin dhak diyé, "Falamma ataha nudiya ya Musa, ó Musa, inni ana rabbuka fakhla' na'laik." Ó Musa, aññí oinno oin bóli thaijjó de, aññí tuáñr malik Rabbul Alamin, aññí tuáñr mar loi wada goijjílam, fakhla' na'laik. Tuñí aiccó de yián fobitro zaga, aiccó de yián mubarek zaga, tuáñr théngor mazé zuta asé de, zuta kúli félo. Zuta ki gorí félo? Kúli félo. Zuta kúli félaiyé. Kúli baade Allah hoódde, "Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha." Ó Musa, aññí tuáñre ziín hoóir mon di han di fúni lo. Ferun beci gobdorai gorér, Ferunor sorbi bari giyé goi, idhab ila Firaun. Uzu uzu cúza zagói harikká, Ferunor ikká. Musa alaihissalamore Allah dhairek Ferunor torof zaibálla hoiyé. Musa alaihissalam sinta gorédde bibi uggúa foñtor hañsat, sóol hodún asé, ibáttun de asé dhelivarir obosta yó. Keén goijjúm hoi Musa alaihissalam bafi bafi muúmikká hái marer. Allah dó Musa, hái no maris, thíyai zoi. Musa alaihissalamottu ki asé? Laçí. Laçí asé de ibá loi muúntu dahá zadde fattorot bari mar. Musa alaihissalam fattorot bari maijjé. Saádde lok uggúa, keñsa fata uggúa loi sabar. Musa alaihissalam buzí félaiyé de, ze Allaye fattoror bútore lok ibáre rizuk hábai farer, niccoi Robbul Alamin añár bibire hefazot gorí faribó. Añáttu Allar hukum mani Ferunor hañsé zagói foribó. Ferunor hañsé ki? Ferunor dhairek zai mattor hoódde ki? E Ferun, aññí honnúa hoi faron né? Toré dháilam de ibá, tor górot táikkilám de ibá, Kipti koum uggúa maijjílam de ibá, tor bodigad toré maijjílam de ibá, Tor bibi Asiyar átor mazé dhoóñr óilam de íba. Allah añáre nobi banai fathaiye, tui de asé kufiri bad di, la ilaha illallahu Musa kalimullah. For montor íba for. Ferune hoódde aññí no foijjum. Nobi de yíanor dolil ki? Musa aláihis salam hoódde, qala hiya asaya. Laçí íba yá, montor honnúa? Añár nobi de yíanor dolil íba laçí íba. Ferune hoódde ílla laçí añáttu beci asé. Allar foigambor Musa hoódde, ó Ferun, íba sadaron laçí no, íba dhairek jonnotottú aññí foijjonto aiccé de laçí yá. Aibár cómot Adom aláihis salam accíl, atottú aite, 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 aite hár foijjonto aiccé de? Musa aláihis salam foijjonto aiccé. Hoódde saidé mu laçí íba. Allah hoódde, Musa, laçí sári de. Sári donor fuañti fuañti kitabor mazé lekédde, eéngorí bóle ágoijje diya, e thúçor matá loi e thúçor 40 gos, subhánallah. Eéngorí ágoijje diya, e faáñtottún e faáñtot giyé de maippé de hó gos? 40 gos óile 80 át, ek gosor mazé dui át no na? 80 át zudi íba galor sira óiye de óile, sáp hottor óibo fán lage? Ferun tottoré hañfi, Ferun baade íbar montiri tontiri bekkún hañferar. Yahá tok ke Musa foigambor foijjonto dhoora giyé goi. Subhánallah. Musa aláihis salam hoódde, tor afuggúa. Musa aláihis salam zettót dhoora giyé goi, Allah hoódde, khuzha wala takhaf. Ó Musa, lessái dór, no dhorais, no dhorais. Sanu'iduha siratahal ula. Lessái dóronor fúañti fúañti ki óigiyoi? Laçí óigiyoi. Háp ki óigiyoi? Kadere kudrot dari, har she khohi ya kuni, murdara to jane bakhshi, zindara baja kuni. Allattú honó befar no. Allah duniyaiyan banaiye de kun loi fayakun, kun hoite deri laiggé na? Etón cómoi no lage, Allah duniyaiyan banaiye de, añáráre banaiye de. Allah eto boro mohán, Allah eto boro pawar ola, kemota ola, subhánallah. Ferune hoódde, tui de boro zadugor. Tui de boro zadugor. Añáttu zadugor beci asé. Zadugor loi saiyúm hone ziti fare, tui ziti ódde óile tolloi ham óibo, thík asé, tor hotá manibálla cesta goríyum. Musa aláihis salam hoódde, cúkuriya, alhamdulillah. Allah mouka milaiyé bekkúnor foçot boribálla en hoi. E zadugor bóle bekkún milaiyé. Milai baade zadu kéla diye lamba hotá. Zettót mazé Musa aláihis salame zadu kélar maçor mazé laimmé, zadugor bekkún Musar cehera deki, Musar dase deki, la ilaha illallahu Musa kalimullah. Zok de kélaibo bekkún dase Musa aláihis salam kontrolor bútore aiyóre bekkún kolima fori musolman ói giyé, subhánallah. Zettót mazé musolman ói giyói, Ferune hoódde, tuáñra bekkúnore loi át haçi felaiyum, intu denát, untu banténg, denát ki ze? Banténg, bekkúnore dómki der, hoódde, ó zadugor ól, aijjó cómoi asé, foijjó de kolma firai do. Ó musolmanor jomat ól, zadugor une iman anonor fuañti fuañti imanore dam diye né foranore dam diye? Ferunor dhoilla zaleme eilla kotol goríbar dómki donor baade, un bekkún hoódde, ó Ferun, توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Ó Ferun, iman ibá eto boro kolma, foran dibálla toiyar así, iman dibálla toiyar nái, subhánallah. Bekkúnore fañsi di félaiye, kotol gorí félaiye. Tarforó iman no de, subhánallah. Iman dhor né duniyai dhor? Ó musolmanor jomat ól, Allaye doulot diye, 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 diye. Ere bútore sobse boro doulot, la ilaha illallahu Musa Muhammadur Rasulullah. Allar diya neemot ólor bútore ek nombor boro doulot ki? Imanor doulot. Iman nán loi zodi hoborot zai faijjí de óile, Allah Rabbul Alamin نزلا من غفور رحيم. Allah Rabbul Alamin mezban boni, Allah bóle, añár Allai, eilla de asé kuthi kuthi huror ata, Allah bóle, añáráre mehmandari goríbo. Subhanallah. Ek nombor boro doulot imanor doulot, dui nombor boro doulot Allah Rabbul Alamin 1,24,000, 2,24,000 poigambor banaiyé de ér bútore añáráre nobi honnúa diyé hoói faro né? تکبیروں میں، کلمہ میں، نمازوں میں، اذاں میں ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد sallallahu alaihi wasallam. Añárar nobir nam ki nam? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ibá eto boro nobi de, Allar nobi formadde, إن الجنة حرمت على الأنبياء. Adom alaihissalam zai no faribo, Ibrahim alaihissalam zai no faribo, Nuh alaihissalam zai no faribo, zeton foijjonto Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame jonnotor sabi loi geit no kúle, hono nobi jonnotor hañse no zaibo. Subhanallah. Allah añáráre nobi ibá diyé, yián óilde sobse boro doulot. Subhanallah. Ek nombor doulot iman, ek nombor ki? Iman. Dui nombor doulot añáráre har nobir ummot banaiyé? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiyé. Muhammad hoddé ibá hottór nobi sóiya? Hozorot Adom alaihissalam adi fita, añára bekkúnor baf no? Adom alaihissalam eddin 360 zura ibar nati futi loi eddin waz gorer. Wazor headline diyé de, tarif Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Gonda 2 gonda foijjonto Muhammador tarif loi Hozorot Adom alaihissalame nosihot goijjé. Hozorot Adom alaihissalamor fuaindor bútottu ezzon tíya hoó, "Ó ba, thík asé, buzílam, onor Allah nizor áte banaiyé, Muhammad hoddé ibá eçé nai, Muhammad hoddé ibá ki? Onor dhoilla uggúa zaate, zibáre Allar kudurotir áte banaiyé, onore fúça hono hotá no hoói, Muhammador ken tarif gorát táila? Ó abba, Muhammad hoddé ibá honnúa de yián buzái do na." En hoiyére añár muhtaram buzurg dustó, Hozorot Adom alaihissalam de fut, Muhammad hoddé ibá honnúa hoói faron né? Zodi Muhammadore no banaito, Allah ye añí Adomore no banaito. Subhanallah. Hozorot Musa alaihissalam bóle Adom alaihissalamore eddin basái félaiye. En oloijjó? Ki? Adom alaihissalamore hoódde, one beci búl goijjó. Adom alaihissalam hoódde, añí ki búl goijjí? Allah onore hoto cúndor gorí jonnotor mazé zaga diyé. Jonnotor mazé hór, jonnotor mazé findor lor, gúm zor. Allah ekkán zagar mazé no zaibólla mana goijjé dé, one zaga yíanot no zai tái no faro dé niki? Zodi no zaitá, añárattú edin hoctho gorá foitto né duniyait táiyore. Tuñí ek zaga no zaitó yó giyó de tolla. Añára yían no hoi né, itará zodi dola no maittó. Añárattú gorá foitto né, illa mikká hotá ar yá. Adom alaihissalam hoódde, Allah ye, "ولا تقربا هذه الشجرة." Allah tuáñre freedom solibálla odikar diyé, mogor ekkán zaga thík gorí diyé dé, yíanot no zaiká tái no faro, giyó bóli aziya añárattú edin duk gorá forer. En hoiyére ar, ó musolmanor jomaat ól, Adom alaihissalam juab der dé, "Ó Musa, añí zodi jonnotot táite Muhammad hoddé ibár nosolottú aibó dé yían hoi faritam, jonnotor gas ibár gujjot dóhai feltam." Subhanallah. Muhammad hoddé ibá zodi añár nosolottú aibó dé yían añí hoi faittam bóli, yáto gula háiye dé, gá dhaki giyé dé, gas ibár de asé cíñorot dóhai feltam. Subhanallah. او نبی یوم رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بھر لانے والا۔ Allahu Akbar, eto boro nobir ummot añára, eto boro nobi ibá, Adom alaihissalam hoódde, fut, Muhammador hotá bad de, Muhammador hodún ummot asé dé, e ummotor bútore hodún gun asé, ummotor bútore hodún quality asé dé, añí Adomor bútore nái. Subhanallah. Adom alaihissalam hoódde, abba, iín ki? Adome hoódde, ó fut, Añár Muhammador ummotor bútore en fañsán gun asé. Hoón ze? Ín aññí Adomor bútore nái, aññí loi tor maa loi guná ekkán goijjé dé, hoón? Allah no zaité hoiyé, giyé, cóitanor duat bade ekkán. Allah Rabbul Alamin ekkán yián loi naraz ói, Allah añáre górottún, jonnotottún bair gorí diyé. Muhammador ummote raite dine 24 gónta, آناء الليل وآناء النهار. Allah Rabbul Alamin hádise kudus formar, يا عبادي, ó añár banda ól, إنكم تخطئون بالليل والنهار. Raite dine all time 24 gónta guná zodi goijjó dé óileyo, aññí Allattún, ó Allah, guná goijjí hoi, uddunúa mili, sukor faní fuçanor fuañti fuañti, وأنا أغفر الذنوب جميعا. Allah zibonor guná maf gorí dibo, subhanallah. Aññí loi tor maa loi guná goijjí dé ekkán, Allah Rabbul Alamin naraz ói jonnotottún bair gorí diyé ya. Muhammador ummote raite dine 24 gónta guná gorónor baade yó Allah tarar loi naraz ói ítarare górottún bair gorí no dibo. Bar muhtaram buzurg dustó, guná ekka ekka gorí né beci gorír? Keén hoó ze? Guná no gorí dé en uggwá manúic asé né? Sukor guná, hanor guná, átor guná, théngor guná, 24 gónta guná. Edin guná gorónor baade yó Allah saitó buli añáráre lula banai faittó, átur banai faittó, faittó né no faittó ze? Aijja edin guná gorónor baade yó Allaye monné solu hábar fán, hábar né no hábar? Monné solu hábar de no bazi? Allahu Akbar. Cúkur gorá foribó Allah taala hábar dinor. Keén? Fottí din mac furailé mottor añáráttu ezzone hoódde, "Huzur, ene duniyar maincóttu duwá id de." Howá id de? Ruzar id, kurbanor id. Yára rifuzottú fottí mace mace id. Id né náki no ze? Edin zedin soil dibo, ekka ekka kúci lage, beci lage? Gura gura fuain asé to falda de. Ki gore? Kúci lage de bazi. Allah ekka ekka hábar né beci hábar? لئن شكرتم لأزيدنكم. Ó musolmanor jomaat ól, hábo ehón no. Ze Allaye tension sára, ze Allaye fikir gorá sára, sódho lalottún baro dolal banai diyé, Allah ibálla cúkur no gorí, raite rait bór zuwa kélai, nomaz keén no forór? Onora hoi no faro. Añí fottí raitor 12ta aiyí de, raite rait bór duan, jum duanor mazé, macállah, juan ókkol ítara ki gore? E raite rait bór keén gore de hoi no fari. Eçé hodún hodún huzur aiyé, Abdur Rahman huzur aiyé. Ítara zettót mazé dur goijjé, añí no deké fán zaigói deri. Añí no dekíle mone, dekér hone? Allah dekér de no ne? لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Allah hábar de, Allah hábar de, لئن شكرتم لأزيدنكم. Lame takid, bano takid buli hoó, grammar ekkán kaida. Allah hoó de zodi cúkuriya adai goró, zodi ki goille? Cúkuriya zodi adai goró de óile, لأزيدنكم, duwa takid, duwa takid mani guarantee, guarantee. Hoóiye? Cóbdo hoóiye? La uggúa takid, dannakum nune takid uggúa. Allah hoó de hámaha, hámaha. Ó musolmanor jomaat ól, añí di de nemot fai, ar zodi cúkur goró de óile, añí nemotoré dhabol gorí diyum. Subhanallah. Har wada? Yá añára Allar cúkur gorí náki naformani gorí de? Hoó de soil besi faiyí de ín, fuaindóre no hábai. Hoó de añáttu beton mara gorér. Hoçé mara gorér de? One bet, ki bet hodin marar de? Mobailor mazé engori ki dhole de, anai bai no zagói. Dhole de bóle de ki goré de? E dholile thiañ aiyé bóle, ki aiyé? Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor juan ól, aziya sim kador thiañ loi, maa de bafore no hábai, illa de asé bái bonor modot no gorí, beçor mazé mobail sibot de, Allah Rabbul Alamin, إنما الخمر والميسر, zuwa kéla ín haram gorí diyé de hoi faron né? Zuwa kélat faiyódde thiañ loi, kura gusto aní, mucor gusto aní, kural mas aní hoódde, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Allah hoódde ín háiyore rokto baráiye dé, e roktor córin Allah añí jonnotot no diyum. Mor muhútaram buzurgú dustó, yá boóut góror mazé hoijjá solé. Hoódde huzur, faiyé 2-3 házar tiya faiyé, eçé besi aigiyói, dhail besi aigiyói, sini besi aigiyói, kura besi aigiyói, hoódde aite aite duanot boi dholi furai félaiye. Ó musulmanor juan ól, aziya dholiyóre honnúa torki óiye dé hoói faro né? Keén hoóde? Dholiyóre manúic uggúa manúic óiye dé asé né? Háram nái, ezzonot nái. Bekkún nizor longi foijjonto kúli bou áraiyóre mentol boni giyé dé házaro juan asé. Bou adda árai félaiye dé, ki árai félaiye dé? Allahu Akbar. Éilla bekuffi ham duniyar mazé goré né? Allah ekkán akol diyé dé no né? Akol yíanoré hazot gola foribó. Allah hoódde, "لهم قلوب لا يفقهون بها." Ó bonda, toré ekkán beci dami cis akol di. Akol yíanoré zodi sóiyi rastat bebohár no gorós, بل هم أضل, tui cúorottún baré, kutta kurottún baré odormo. Nauzubillah. Allaye hoódde, añí hoóidde no. Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamin Hozorot Musa alaihissalamore engori dá asé, Allah Rabbul Alamine e laçir mujaza loi Allah Rabbul Alamin bekkúnor iman anai, iman yián eto boro doulot dé, imanore kobul goijjé, bekkún cóhidor mortaba hásil goijjé, subhanallah. Etolla ek nombor imanor doulot, dui nombor mazé Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiyé. Adom alaihissalam doulot, Muhammador ummote edin guná goronor baade yó Allah tarár loi naraz no óibo. Guná maf soonor fuañti fuañti Allah hoódde, "أنا أغفر الذنوب جميعا." Ek nombor yián. Dui nombor mazé, ó fut, añí loi tor maa loiyóre ekkán búl goijjí dé, búl goronor harone jonnotottú bair gorí diyé dé no. Gaa mazé accíl dé hoor odde kúli beosor gorí félaiye. Adom alaihissalam gaa jonnotottú hoor laiccé né ze? Hoor sára aiccé dé. Háwa alaihissalame bóle, zettót mazé hoor kúli félaiye Allah, añár naformani goijjós, añár gaa, añár diya hoor fini no faribi. Hoor zettót mazé kúli félaiye, gasór fata síri bóle engori sotoror gure ki gorér? Allah hoódde foóila ejazot accíl, jonnotoré tui estemal goríbolla. Yá zettót mazé naformani goijjós, fata ká siijjós añár oçal sára, añí tor nosolottú zedún nari zati, zedún maiyafua zati aibó, ún bekkúnoré fottí mace mace, añí dase mace mace ekkán sáza diyum. Maiyafuainottú fottí mace mace ki hoóde? Macik hoóde yián, Háwa alaihissalame ki siijjé dé Allar hotá sára? Fata síri óiye cómot ki siijjé? Maiyafuaindóttu macik óiye cómot fet kora no kora? Fet kora. Yián kiyá? Yián Allah ekkán ki diyé dé? Sáza diyé dé tolla. Mor muhútaram buzurgú dustó, Adom alaihissalam dó fucis. Añára ekkán guná gorór zoriya Allah hoor kúli félaiye. Muhammador ummote zedin guná goríbo gorók, Allah naraz ói tarár hoor kúli no loibo. Añára engori guná gorí de, feresta zaito buli dhuitta boiyar baáiyore hoor kúli félai no faitto. Hé? Raite rait bóre engori zuwa kélodde tor fen kúli zar goi no hono? Mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamin tin lombor mazé dó fut, sair lombor mazé, tin lombor mazé, añí odde tor maa loi ekkán búl goijjí, ekkán búl gorónor harone Allah Rabbul Alamin Adomor ek zagat, Háwar ek zagat, pitibir mazé duizon manúic asé dé, hozon? Cami istiri duizon. Ítara zodi ó bazi, ezzonoré ezzon loon nar hoilé, ocánti ekka ekka laibo né beci laibo? Í hoibór nái din laki laibo? Ocánti laibo ho bosór? 3.5 bosór. Ho bosór? Adome Háware loon no fa, Háwaye hare loon no fa. Ar insán ó nái, yá to añára homassur loon no faile eçe dhakottu tension, bondú wagaira fuaijja asé né nái? Keén hoóde? Eçe ítarar loi bondú accíl né? Murar orin, murar ciyal, murar bag-balluk ín accíl né? Allah Rabbul Alamin, ó fut, Muhammador ummote zedin guná goríbo gorók, cami istiri honodin juda gorí no dibo. Juda gorí der né? Yá añára gorí de, añára ki gorí de? Mor muhútaram buzurgú dustó, maiyafuaindór uzu gorónor tinnúa torika dahái diyé, hoó asé? Allah hoódde, "واللاتي تخافون نشوزهن." Ó morotfuaindór jomaat ól, honó maiyafua zodi tuáñr naformani goródde yíanot tuáñttú dhor óiye dé óile, ibáre foóila cúrut tin talak no di za. Yára ho talak di de? Tin talak di baade hoódde, "Huzur, añí ki hoiyí hoói no fari buli tará hoódde ya. Fool kuwalodde ne, hoor findi fool kuwalodde." No solibo iín, Allar dorbarot sailé, bekkín zenar guná goródde. Zodún bibi óindore tin talak di baade añsa misa hoói zibon gorá, Allar kosom, añí bekkín zena gunódde, kissú goródde no. Gadáye fanir búl gorí há dóa, moli óle ar ki goríbi, tui diba sára no táibi. Fotuwa no dileyó to ki? Fotuwa no dileyó tottú no loibo, ar tottú loibi goi. Ei hísabe hoódde añí óile dóri loi hoódde ki lodde. Hotá buzón na onora iín? Allah iínottú basibálla bekkúnore toufik dan gorouk. Tóile ek nombor mat tin talak dite hoiyé, ki goitté hoiyé? Allah hoódde, "Wallati takhafuna." Ekzone fusár lodde, "Huzur, keéngorí dile talak foribó de keéngorí hoóse? Añí beci ocántit así." Añí hoódde, "Keéngorí foribó hoór na, keémottú zagói né, uikká zaile foribó." Keémottú zaile foribó, keémor goi illa hora dibe, ebbe no foré de talak. Illa ki hora, fori, hora talak tulo diyon na? Accá, maille maris, iba thík asé bout. Ó baz iba no hois. Hawa som. Tóile mor muhtaram buzurg dusto, ek lombor mazé, "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna." Allah hoódde ek lombor mazé waz goríba, ki goríba ze? Maiyafuaindóre ek lombor mazé ki gorá foribó de? Hoódde huzur, añára moulovi sáb ne keéngorí waz goijjum? Moulovi sáb waz no goríbo, ibáre waz goríbi de. Ó folanar ma, aziya tolla buli babare sári dilam, tolla buli mare sári dilam, aziya tore finai añí no findir, aziya tore hábair añí no háir, aziya tore razi rakíbolla hodún mehénnot duk gorír, aziya tui keéngorí añár naformani gorór. Eén hoiyóre buzaibi, sahabaye keramor maiyafuaindór gótona buzaiba, Hozorot Moriyome keéngorí zibon goijjé, Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha, Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha, zettót mazé cópnot dekí Allar nobi aiyóre ki tuar, Allar nobi aiyóre ki gorér ze? Ki tuar fán gorér? Fatema hoódde, "Ó abbu, aziya 6 mac ói giyé goi, one ki tuar fán gorór?" Allar nobi hoódde, "Ó zi Fatema, añí de asé kissú tuaidde no. Aziya fuañitta hána háiyodde Alir fuañti bisanat, aziya iftar goríbi de, añí nobir fuañti Jannatul Ferdusot." Subhanallah. Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha buzí faijjé de, Hozorot Fatemar aziya ki ói zaibo? Entekal ói zaiboi. Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha górottún uçí, neçattún uçíyore tahajjud wagaira fori, góror mazé cámir hoor hoçé hoçé asé, ín bekkín aní, ín dúi feler, fuaindór hoor, éilla zedún zoruroti ciz asé, ín bekkín ekku cáñte gorér. Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha Hasan edde Husainore baáre nelai diyé. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, ín fúni onora góror mazé waz ín goríba diya. Górot waz ín goríbolla. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu loi, Hasan edde Husain loi, ecar agor nomaz fori górot aiyédde. Fatema rodiyallahu taala anha, tái tái hoor dúe, tái tái uçán kusa, tái tái moris baçe, tái tái aṭa bana, eén ekku cáñte hodún ham gorér, hañder ó. Ali fusár lodde, "Ó Fatema, aziya one edin ham keén goróra, hañdor ká, aziya ki ocánti óiyo niki?" Subhanallah. Ítarar zindigi loi, añárar zindigi loi asman edde zomin loi beccón. Tuañgor accíl de no, doulot accíl de no, foicá hori accíl de no. Añárar zindigi de foicár uore muthé goré de. Tuáñr bibi tuáñre manibo hamai di faille, tuáñr bibi tuáñre no manibo foicá di no faille. Ó maiyafuaindór jomaat ól, cámi hoó de ibá foicár uore no. أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Allar nobi formadde, ze maiyafua nizor cámire razi rakí hoborot zai faribi, Allah bole jonnotor faisala dibo. Subhanallah. Cámi razi, Allah razi, subhanallah. Cámi naraz, honra naraz, Allah naraz, ya añárattú razi óde thiañ di faille, ki di faille? Thiañ di faille. Mor muhtaram buzurg dusto, Allah bekkúnore buzibálla toufik dan gorouk. Fatema rodiyallahu taala anha hoódde, "Ó cámi, خوش رہو اے پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے، کیونکہ تجھے آج میرا آخری دیدار ہے۔" Ó cámi, aijja añí loi one loi ahiri bidai, Allar waste one arekka maf gorí dona. Arekka ki gorí dona? Kitabor mazé lekédde Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu bóle, dáp gorí fori biyóc ói giyé goi. Fatemare hoódde, "Ó Fatema, aziya tuáñr abba mara giyé dé 6 mac no, aziya 6 mac bare tuñí zodi duniyaittú zor goi dóile, añí keéngorí bordac goríyum, keéngorí sobor goríyum, sobor goríyum?" Fatema hoódde, "Ó cámi, ای امانت چند روز نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا." Duniya yiánor mazé fúañti no aiyí, fúañti zai no faijjúm, eddin no eddin zagói foribó, noóile one zaiba goi, noóile attú zagói foribó. Honikka fúañti zai faribó na? Ín beci hom, cámi istri fúañti giyé dé dui, beci hom, no? Noóile cámi giyé goi, noóile bibi giyé goi. Allah Rabbul Alamin, ó cámi, añí zodi zair goi dé óile, onore sairgán wosiyot goríyum. Hoón ze? Sairgán. Ek nombor mazé, ó cámi, ek nombor mazé, añí moronor fore onottú fosón lade ín laggúa biya gorí faribá. Onottú fosón lade ín laggúa ki? Biya gorí faribá. Añár Hásan edde Husáin, ún aijjó nabalek gura fuain. One eddin onor bibir fúañti táile, eddin añár fuain únore bukor mazé rakíba. Eddin onor bibir fúañti táile, ar eddin añár nabalek Hásan edde Husáinore den dhákottú ban dhákottú rakíba. Ek nombor. Dui nombor mazé, ó cámi, añí duniyaittú zonor fore, one añár hoboror meçi onor áte no goijjó, honikkar átor meçigín kuraiba. Kiyá? Modinar meçi beci sokto. One zodi meçi kuradde óile, onor átor mazé thuañ uçíbo. Añí zonor fore onore moric baçi dóiya no táibo. Añí zonor fore onor hoór dóiya no táibo. Ó cámi, honikkar áte hobor gua kuraiba. Dui lombor mazé hoódde, ó cámi, añí moronor fore Allar waste añí nobizi hísabe añí onor loi beca beci osonmani, onor mon mozin no din dilla, onottú no háre din dilla, añí beca beci ham goijjí de táibo, añí beci nobizi hísabe one añáre gailó no do, kissú no hoó, Allar waste Allar dorbarot no solibo, Allar waste hayate tái de, ekkena gorí maf gorí do na. Allahu Akbar, keén zindigi deikkó na? Añí nobizi hísabe, añí bout dhoilla ham goille tuñí córme no hoó, kiyá? Noóile nobi naras óibo de tolla. Añár abbar uzu saiyóre, añár oforadore one kóma gorí diyo. Allar waste Allar dorbarot zaile no solibo ín. Etolla añí hayate tái de, ó cámi, añáre ekkene maf gorí do na. Etór mazé Ali hoódde, ó Fatema, one beci dhoóñr maincór fua, one nobizi, añí zin diya di no fari, zeilla fiñda foitto inda fari, zeilla haza foitto hazai no fari, one monot hoctó faile añáre kam gorí do na. Mar taram buzurg o, inla maiyafua zodi tor cámi óito fare, muke tu hono hoijjó, ek nombor bála ham óile, bála turi ze cámi maf sai bóle ek nombor ade, subhanallah, ze fua nizor saibo, Allah maiyafua zibon mari dibo. Dui nombor formadde, ó cámi, añí mori zar goi de, añár cúar rata abba iba. Ar ma tu hoçé pa, Allah hoçé yal goi. Ali hoódde, Ali, zodi mori zar goi de, añár cúar abba goriba. Hozrot Ali hoódde, ó Fatema, one óila duniya goi, añí fura faijjum kiyá? Beci dhoóñr maincór ma. Allar nobi ircad formai, ze maincór zonazar mazé ek manúic óibo, hodún ze? 100 manúic óiye de óile, zodi ek zonaza óiye de óile, Allah murda zibon maf de, subhanallah. Zonaza foille diyan laf ze, hoón laf ze? Foriba né zonaza? Yagena óile fore de. Ki óile fore de? Ar gunore hoó de íba añára faijja no íba, sáf faijja, nin faijja no íba. Zonazar mazé ki faijja hoiyé náki sóab hoiyé de? Zonaza foille hoón laf ze? Mesal, añí mori giyí goi, añí zodi bodkar, añí ki? Bodkar ói dile añár zonaza foriyar bútore uggúa ki asé de óile? Nekkar asé de óile íbar usila loi Allah añí bodkaror guná maf gorí dibo, subhanallah. Añí mori giyí goi mesal, mazi mara giyé, mazi nekkar manúic, añára zonaza foriya bekkún bodkar, e nekkar íbar usila loi Allah añára bekkúnor ki maf gorí dibo? Ei hísabe laf ne gunári? Aró zodi kofon baade dofon meçi de de ton tái faijjí, Allar nobi formadde 2 kirat sóab dibo, subhanallah. 2 kirat hoódde Uhudor faáror mesal, hodún mesal de? Modinar mazé, Mokkar mazé sobse boro faár ki? Uhudor far, Uhudor far forman dui thal sóab di Allah amol nama barai dibo. Subhanallah. Tin lombor mazé hoódde, ó Ali, one rati yián bair goríba. Ali hoódde, bair no goijjum kiyá? Tuáñr zonazar mazé añí beci manúic házir goijjum. Kiyá, manúic beci óile laf no gunari? Laf de hísafe. Sair lombor mazé hoódde, ó Cami, añí onor yián no maniyum. Sair lombor mazé hoódde, ó Cami, ratiya bair goríba. Sair lombor mazé tuáñr baf fut bade añár zonazat honó fuain házir óito no diba. Añár zonazat mattor baf fut tiní zon ói faribá de. Oinno fuain ki no ówa foribó? Házir no ówa foribó. Fatemattú hoódde, ó Fatema, kiyólla de ekká buzái hoó sóna. Ettór mazé hoódde, ó Cami, añí Fatemare zibonor mazé honó furuc fuainde no deké, no deké. Añí Fatemar sabaiyó no deké. Añí Fatemar honódin hoórodde no deké. Etólla maa bóinain, hás gorí añára kem, Allah mojbur banaiyé, thík asé. Hás gorí maiyafuaindór hoóro zeddúr fare eddúr kontról goríyore mani, zeddúr fari eddúr añára zeddúr nize fari. Fattakullah mastata'tum. Añí zeddúr fari eddúr, añí zeddúr fari eddúr añáttu cong goríyore sola foribó. Ki gora foribó ze? Añí zeddúr fari eddúr añáttu kontról gorí sola foribó. Yar baade argán Allah ki gorí dibo? Maf gorí dibo. Subhanallah. Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha hoódde, sair lombor mazé honó morotfuain házir no ówa foribó. Kiyá? Añí Fatemare saibálla beca beci manúic agrohi, beca beci manúic toiyar ói táikke. Fatema lamba hoddúr, Fatema bari hoddúr, Fatemar saiz bori hoddúr diyan duniyair mazé no deké, no deké. Zonaza foitto aiyér de óile, lacor uottú de Fatema lamba hoddúr diyan, Fatema bari hoddúr diyan, Fatemar saiz hondilla diyan sai, mone mone guná goríbo. E gunar zoriya kiyamotor moidanor mazé añár zoriya añár bafottún corminda ówa foribó. Mor muhtaram buzurg dustó, hoilla zibon zabon goijjé deikkón né? Ó musolmanor jomaat ól, illa bibi zodi naformani goródde óile, fa'izuhunna, Fatemaye nizor camir keéngorí hotá mainné dé, camir hédmot keéngorí goijjé dé, iín zodi one waz goródde óile, ibár bútore iman asé dé óile, deri nogorí camittún fot dóri maf sai félaibo. Telakor hotá hoiyé né, wazor hotá hoiyé dé? Ya gorure dafan di, etor mazé mugottún zeén mone hoó bair gorí, dui din baade, 1 gonta baade, 2 gonta baade, añí ki hoiyí hoi no fari hoilé, Allar dorbarot no solibo. Allah Robbul Alamin kiyamotor maçor mazé illa zibon gorí zenagaror hátarot tulibo. Tóile ek nombor mazé maiyafuaindóre ki goitté hoiyé dé? Monot táibo né waz fúnnin? Engori thani gorá foribó né? Thanir dorhar nái, thani ki nái? Dorhar nái. E hoiyí de engori hoiba, ó maiyafua, tolla buli añí ki nogorír, tolla buli ki nogorír, aziya raite raitbór urguma tákir, dine dinbór ham gorír, illa matar gam thengottú bair gorír, iín bekkín tolla gorír de none, thiañ hamaidde tolla none, foicá huri gorír de iín bekkín tolla none, aziya tui de asé iín ken ehsani ken forai felaili. En hoilé íba zodi akol asé dé óile, hámaha mani loibo né no loibo? Allah hoódde tarforó no dé óile, fa'izuhunna wahjuruhunna. Allah hoódde bisána forok goríba. Bisána ki? Bisána forok gorón mani kamara alok gorón no. Ek kamarar mazé táki mazottún uggúa hombol félai di. Íba utor mikká céhara dile tuñí doón mikká, doón mikká dile utor mikká di. Illa zodi íbar loi no mati tákot dé óile, íbar bútore akol asé dé óile, tuáñre bukor mazé ózai lonor fuañti fuañti Allah bole naras óile guná maf gorí dibo ya. Tin lombor mazé hoódde mara, tin lombor mazé ki ze? Mara, mara yó en mara no, ze marar zoriya ki no foré, dag no lage, illa hoiyé dé, ín ói giyói dé óile, Allah hoódde telak dibar rasta no tuwac. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu engorí zibon zabon goijjé, añára zodi góror mazé éilla gorí solai loi zaidde óile, ar íbare telak donor dorhar óibo né? Mor muhtaram buzurg dustó, añára coriyot toriyot kissú no buzí, e duror mazé mari dóri, e tonor mazé ar tarforé de asé ódode rakí, telak diya maiyafuaindóre bóle cóitane muti de, cóitane ki de? Íba tuáñttú en gom laibo íbare. Ya age gom no laito de, yáttun bare beci ki laibo? Gom laibo. Kiyá? Cóitane añárare ki saádde sob somoi? Jahannamot loi zaibolla. Hoçé loi zaibolla ze? Jahannamot loi zaibolla. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Adom alaihissalamor dó fut, añí loi tor maa loi ekkán guná goijjí dé, mare zagat Adom alaihissalamor ek zagat, ummote Muhammodiya zara asé, ítara engorí guná gorónor baade yó cámi edde istiri juda gorí no dibo. Subhanallah. Sair lombor mazé ítara guná gorónor baade sukor faní fuçá nelonor fuañti fuañti Allah zibonor guná maf gorí diye. Tin kisima maincólla bóle jahannam haram. Ho kisim de? Allar nobi formadde, "ثلاثة لا ترى أعينهم النار." Allah bóle jahannamot tin kisima maincóre no dibo. Ek lombor mazé, "عين بكت من خشية الله." Ó maiyafua morotfuare, zara guná gorónor baade Allar hañsé hainde de óile, "Ó Robbul Alamin, añí beci guná gorí félaiyi, ar no goijjum" hoi, Allar hañsé zudi sukor faní bair goijjé de óile, Allah bóle cáñte cáñte íbar jahannamor hátattún namoré hári di félaibo. Ek lombor. Dui lombor mazé, "وعين غضت عن محارم الله." Dui lombor mazé ó manúic, zibáye nizor suk loi haram cis no sa. Haram cis ki? No sa. Mar muhútaram buzurgó dustó, hás gorí juan ólor ekkán biyaram, Facebookor biyaram ehón. Mobail asé 24 gónta. Ó musolmanor jomaat, aijja añára e saite saite sukor ze ekkán nur asé, nur yián zargói. Etolla zudi sukore nizor haram cizottún, e bidiyo, nas, gan wagaira, iínottú zudi añárare basai faijjí de óile, Allar nobi formadde, Allah Robbul Alamin jahannam haram gorí dibo ya. Tin lombor mazé Rosule formadde, "وعين حرست في سبيل الله." Allar rastar mazé faáradari gorédde ítaralla. Ze honó uggwá manúic zudi Allar rastar mazé faáradari goijjé de óile, ducmonoré sóña goríbolla, Allah bóle manúic íballa jahannamor oin haram gorí dibo ya. Tóile mar muhútaram buzurgó dustó, Hozrot Adom alaihissalamor dó fut, Adom alaihissalamor bútore gun ín nái, Muhammador ummotor bútore asé. Muhammador ummote guná maf goráibolla zudi hát dóile, honíkkar wasata dóra no foré. Aññí loi tor maa loi guná goijjí, búl goijjí, Allah 350 bosór hañdaiye. Ho bosór ze? 350 bosór baade maf gorí no de. Zettót mazé Allar hañsé maf sar, ó Robbul Alamin, jonnotor mazé accílam de dekkílam, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allaré hoódde, Allah, jonnotor mazé accílam de thaimot tuáñr namor fúañti Muhammador nam dekkí, e Muhammador usila loi añárar gunágin maf gorí do na. Muhammador nam dóronor fúañti fúañti Allah Robbul Alamin Adom edde Haware moidan Arfat hoóde Arfatot joma gorí diye. Arfator moidan ekkán asé, zará Saudi Arob giyé ítara deikké, e Arfator moidanor mazé Adom alaihissalam zaiyot giyé, Hawa alaihissalam iyot giyé, dunúzone iyóntu zai ezzon ezzon ki gorí faijjé de? Sini faijjé, dol ói faijjé, subhanallah. Etolla mar muhútaram buzurgó dustó, ek nombor imanor doulot, ek nombor kiyór doulot ze? Imanor doulot. Dui nombor boro doulot, añáráre hon nobir ummot banaiyé? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ummot banaiyé. Rosule formadde, "كل أمتي يدخلون الجنة." Rosule formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, añár ummot zedún asé bekkúnore Allah jonnotot dibo dibo, mogor ze maiyafua morotfua Rosulor muhálef goríbi, Rosulor torikar hélaf solibo, Rosulor sunnotor hélaf solibo, Allah bóle tarár guná maf gorí no dibo." Etolla Rosulor sunnot aziya añár bái Lalu aziya nizor uggwá fua hótna gorón, sunnot gorí, har sunnot? Rosulor sunnot. Aziya saito buli nas ganor mojlis gorí faitto, nas ganor mojlis no gorí, fuaware sunnot gorai Kurani mahfil goijjé de, ekkán sunnotor hoto dam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. Rosulor hadis, Rosule hoódde, zará muhábbot goríbi añí nobir ekkán sunnotore, subhanallah. Rosulor dari rakár há sunnot, Rosulor sunnot, miswak gorá há sunnot, dostahana bisai hána há sunnot, Rosulor sunnot. Mor muhútaram buzurgó dustó, eilla Rosulor ekkán zudi sunnotore falon goródde óile, Rosule hoódde añáre muhábbot goródde, zará añáre muhábbot goríbi, كان معي في الجنة. Rosúle hoódde, dhairek añár fúañti jonnotot tái faribi. Subhánallah. Rosúlor fúañti jonnotot tái faron, yián dhoóñr hotá né cóñço hotá? Dhoóñr maincór fúañti áñçi faillé dó fúlani aizagói gat. Keén hoóse? Hé? Dhoóñr maincór fúañti zodi sendát dóri áñçi faillé ekka ekka gat gom lage né no? Sobse boro dhoóñr, afzalun nas, Allah baade dui lomboror boro, ibá óilde honnúa? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Muhammodor sunnot falon goribi, Muhammodor fúañti jonnotot zaigói faribi, zaigói faribi. Mor muhtaram buzurg dustó, sáhabi ólor bútore sobse hala sáhabi uggwá accíl. Ibár nam ki nam ze? Belale Habshi rodiyallahu taala anhu, Habshi hala. En hala, hala de hala, Habshi hala, en hala. Mogor hoddúr morotaba mazé foóñiccé, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam cóbe Meraj gil. Hoçé gil de? Cóbe Meraj gil de monot asé, hoi faro né? Biccác zone? Hoçé hoiyé? سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Aqsa hoçé? Free, free, Al Aqsa. Hoddúr hono? Falastin, free, free, Falastin. Hotá buijjó né ze? Aijja añára Falastinor musolman olla kessú gorí no failleyó, demand gorí no failleyó, Allar hañsé dua gorí faijjum né? Allah tin kisim maincór dua kobul goré. Ho kisim? Da'watul mazlum. Allar nobi formadde mozlumor dua kobul goré. Duniyar mazé añárattu mozlum asé né? Na gór asé, na ton asé, kessú nai. Añára zodi dunú át tuli, ó Rabbul Alamin, tor dase Mosjide Aqsar, Falastinor musolmanore, Allah tui ekka kamiyab gorí de. En hoi zodi zuwa kéla bad di, ó juwan fuaindor jomaat ól, aijja Yuhud Nasarar gulam no boni, mosjidor mazé goli, bekkúne zodi dua gorí de óile, Allah Rabbul Alamin añár duar zoriya Falastinore azad gorí dit fare. Fare no fare ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Falastin hoódde yiánor mazé añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Merajot zaibar cómot mazé 1,24,000 poigambor bekkúnore fisottú loi imamoti goijjé de yián óilde ilal masjidil Aqsa. Yián óilde Mosjide Aqsa, yián óilde ki? Aijja mor muhtaram buzurg dustó, Yuhudi óle Mosjide Aqsa hoóde yiánore Yuhudi ólor kontrol ot loibálla, Mosjide Aqsare hijra hálak goríbálla, musolmanore yiánottún duraibálla, aijja engorí supar pawar loi mili engorí mukabela gorédde, Filistinor mozlum óle ma arai félaiye, baf arai félaiye, bái arai félaiye, yahá tok ke fura hándan arai félaiye de foijjonto Mosjide Aqsare eri no dódde, ekmatro Mosjide Aqsa hoóde yián Hozrote Isa alaihissalam ai fura duniyar Yuhudi ólore gat golai dibo de zaga Mosjide Aqsa. Hozrote Isa alaihissalamore Allah hoçé tuli félaiye de? Asmanot tohón asé, ziyata tuli félaiye de. Hoçé? Allah Rabbul Alamin Mikrail odde Jibrailore, Mikrail odde Jibrailore atta banai, hañdot gorí lamai dibo de yián óilde Mosjide Aqsa. Hoçé ze? Mosjide Aqsar mazé ai fura duniyar musolman bekkúnore ettefak gorí, fura duniyattún Yuhudi ólore duniyattún sáçaibo, subhanallah. En uggwá cómoi aibó, e Yuhudi ól luwaibálla bóle zaga no faibo. Gator bútore golile zomine dhak dibo, hoibo de, "Ya abdallah, ó Allar banda, Yuhudi uggwá luwai táikke taré dór, khuz adu Allah." Allar banda uggwá ki táikke? Luwai táikke, eçé Yuhudi uggwá luwai táikke dór. Zomine hoi dibo, gase hoi dibo, muraye hoi dibo, zeçé luwai táke kintu hoi dibo, ar ibálla zaga no faibo, zaga no faibo. Ek kisimor gase bóle no hoibo. Iín zou gas, ki gas ze? Afrikar mazé, ehón Yurupor mazé gas iín ruwé. Gas iín ki goré? Urdur mazé borgot buli hoó, gas iínor nam ki ze? Gas iíne bóle Yuhudi óle luwai táile, Yuhudi luwai táikke de yián gas úne baade fura duniyar meçi, gas wagaira zedún asé bekkúne luwa dahái dibo, e gas iíne ki no dibo? Dahái no dibo, etolla Yuhudi óle gas iín ki goré ehón? Ruwér. Añárar decór mazé añárar uggwá huzur ustad accíl, Naisabur Ashraf Ali buli hoó. Íba hoitó sailé bot gas buli hoó. Añárar decór ki gas? Bot gas. Kiyá? Bot gasóre ítara fúze. Fúze né no fúze de? Bot gasóre no fúze? Etolla huzur añára Amudiya furi de hoitó bot gas zodi rastar mazé ruiye, añára faille 50 tiya diyum. Uggwá tagid dil diri. Bot gas. No fúzo de? E gas iíne baade duniyar ze honó kunat zai, Yuhudi ól luwai táibolla zaga no faibo, subhanallah. Etolla añár muhútaram buzurg dustó, e Mosjide Aksa, yián óilde añára musolman bekkúnor, ki asé, hridoy, yián óilde koliza, subhanallah. Etolla Mosjide Aksalla añára zodi kissú gorí no failleyó, Allar hañsé dua gorí faijjum né? Dua hontú gorír, mosjidottu no golir. Dua goitté mosjid gola no foribó né? Mosjid no golir. Ó bái musolman ól, aziya onora fura duniyair mazé só, ei Yuhud Nasara óle musolmanore hái aite, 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 añárar ehón lesot bazai félaiye. Hoçé bazai félaiye? Añára zodi aijja huciyar no ói, fura duniyair musolman bekkúnore beiman banai, itarar gulam banaibolla cesta goredde itara. Ki banaibolla cesta goredde? شیر کی اولاد ہو کر گیدڑ سی زندگی، اس طرح جینا سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Mor muhútaram buzurg dustó, Yuhudi hoódun añárar gulami goijjé dé né, náki añára itarar gulami goijjí dé? Añárar nobir gulami goijjé dé né, náki añára gulami goijjí dé? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí, Arob zedún dec hoór, ín bekkúnor mazé Yuhudi accíl, Yuhudi ólore duniyaittún dafaiyé né no dafa? Aziya añára Muhammador ummot no né? Allah hoódde Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Muhammador sáñti hodún beci doro, beci mozbut. Kiyá? Kaferor mukabalat beci doro, beci doro ya. رحماء بينهم. Afosor mazé beci norom. Musolman, musolmanolla beci ki? Norom. Yá añára doro de Allah. Añáralla añára doro de. Kaferolla óile mamu, nikola. Itarare óile mamu dhaki. Maar báiyore honodin mamu no dhaki. Dhaki na? Maar báiyore mamu no dhaki de házaro manúic asé. Mok uggúa lat faile, fonzir kuilla hodún asé diya ki, mucór cíng nái, fucór cíng uggúa asé bóle, bekkúne há diya lasai de ki? Begairot! Uno no añára durai de. Uno no? Kafer uno durai de. Yá hodún bóli itaralla ki añçar de, Mok bagilla hoor añçar de. Allahu Akbar. Enken gairot sára koum óiye de. Allah no solaibo? Ín no solaile, ó musolmanor jomaat, aziya zodi aññí no dile dile, itaralla hána bon gorí dile, itara mojbur óibo né no óibo? Aziya aññí de asé gulami gorír, itarare de asé hoor ani dir, itarar yaba ani dir, itara ín loi thiañ ói, estón óiyore, aziya fura duniyar, aziya fura Arkanottú musolmanore bair gorí, itarar dec ói dabi goródde no né? Ín añára goráiye de no né? Kiyá asé? Añára zodi itarattú thebelet loiyóre eçé no fatháitam, itara edún thiañ faito né? Honó uggúa Mok bagi eçé Bangladecót thebelet beci de asé né? Aññí no ani di de, itarare ostor añára no zurai di de, añárattún gairot kenná? Allah hoódde Muhammadur Rasulullah, Muhammad hoódde íba Allar Rosul, والذين معه أشداء على الكفار. Tuñí zodi itarare hoor añçai dódde óile, itarare mal loi zai dódde óile, ódode itarare sáñt dódde, musolmanore zulum goríyar bútore tuáñra cámil táiba kiyamotor maçor mazé. Ek nombor gairot táa foribó, gairot nái añárattú. Zuún añárare bair gorí nelai diyé, únor keéngorí gulami goijjó? Gulami Allar goró, Allar kosom Allah faibo. Allah hoódde, ومن يتق الله, ó Allar musolmanor jomaat ól, ze maiyafua morotfua Allare dhoraibi, يجعل له مخرجا, Allah hoódde musibotot foijjé de óile basibar rasta kúli diyum, يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah hoódde guman sára aññí rizukor bebosta gorí diyum. Rizukor malik hon de? Allah no né? Aññí kaferor gulami no goillé Allah hábaibo né no hábaibo? Aññí zodi kaferor gulami gorí de óile Allah kiyamotor maçor mazé zedún kafere añár maa boinaindóre rep goijjé, añár maa boinaindóre zulum goijjé, añár maa boinaindóre hotta goijjé, Allah hoódde itarar zalem ólor zulumor fúañti aññí yó cámil tákiyum. Kiyá? Itarare modot goijjí de, aññí yó goijjí de etolla. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allah hoódde, ومن يتق الله, ó musolmanor jomaat ól, ze maiyafua morotfua Allare dhorai solaiba, Allah hoódde musibotot foijjó de óile, يجعل له مخرجا, musibotottún bair óibar rasta gorí diyum, ويرزقه من حيث لا يحتسب, Allah guman sára rizukor bebosta gorí dibo, subhanallah. Gorí dibo né no dibo? Mor muhútaram buzurg dustó, añára zettót mazé eçé aiccí, kúlur tuáñr monot asé né, hoóni añára kúlur hoói de. Kúlur hoói de, kúlur añára to eçé ebbe utor matá agi goi. Eçé añáráre NGO aibó né, racon tacon dibo né. Kuluggúa añára cóbdo hoilé, eçé no, oçé zaile foijjonto eçé tuwai tuwai dibo. Der ne no der? Allah bebosta gorí no de? Allah hoódde, "ويجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Allar gulami goró, Allar gulami goró, Allah rizukor bebosta gorí dibo ya. Kaferor gulami no goijjó, kaferor zudi gulami goródde óile, Allah zibon bór gulami gorár rakíbo. Mor muhútaram buzurgó dustó, Allare dhorai solaile, Allah keéngorí rizukor bebosta gorí dibo. Mufti Abdur Rauf rahmatullahi alai, ki nam ze? Mufti Abdur Rauf rahmatullahi alai, boro Allar woli. Ekbar bole femili sóho soforor mazé neillí. Neilliyóre zaite, zaite, zaite hoddúr giyé, dhahait uggúa aiyóre sairó dháttu giri félaiye. Mufti Abdur Rauf rahmatullahi alai. Maiyafuain asé góror, femili sóho asé dó. Zettór mazé sairó dháttu giri félaiye, Mufti Abdur Rauf rahmatullahi alai hoódde, "Ó dhahait báiyain ól, tuáñrar moksód thiañ loon ná nái buzílam. Añár zíaindor gár mazé, añár natiyaindor gár mazé ar no diba, tuáñrattú ziín lagé bekkín aññí di félaiyum," en hoi, maiyafuaindóre hoódde, "Ó zíain ól, bouain ól, tuáñrattú ki ki asé bekkín tuáñra bair gorí di félo." En hoi sadorgán bisái di, hattú hambul asé, hattú siyól asé, hattú anthi asé, bekkín neelaiyóre haçi di félaiye. Dhahaitoré diyóre di félaiye, dhahaite hoódde itará bekkín di félaiye, itaráre ar ki diya no foré? Ar diya no foré, en hoiyóre itará loi zargói. Zaite zaite hoddúr giyé bóle, zerfua uggúa hoódde, "Abbú, añáttu anthi uggúa táigiyói." Anthi uggúa ki giyói? Táigiyói hoiyóre ar Mufti Abdur Rauf rahmatullahi alai etonor mazé hoódde, "Ó Allah, aññí tó dhahaitoré bekkín di félaiyum buli hoiyí, ibá zudi no didde óile, Allah kiyamotor maçor mazé añáre dóribo, aññí de asé diyum buli hoi no didde óile, fokkorai goijjí banaibó." En hoi ozi de en hoiyóre duñri duñri anthi ibá dito sar. Mufti Abdur Rauf rahmatullahi alai. Zettór mazé dhahaite óle hoódde manúic ibá duñri duñri háiyer, tíaiyé, tíai baade hoódde, "Ó bái, kiyólla aiyór?" Hoódde, "Ó dhahait báiyain ól, aññí tuáñrar loi wada goijjílam bekkín diyum buli. Ónna faida asé, anthi uggúa gura mikká táigiyói, ibá tuáñrare dibolla aiccí de." Ibá dhahaite hoódde, ibá diya kábar no dina faittá né. Etonor mazé hoódde, "Ó dhahait báiyain ól, Allah Rabbul Alamin wada hélaf no goríbolla hoiyé, aññí tuáñrar loi wada goijjí de bekkín diyum buli, anthi ibá zettór mazé táigiyói, Allah kiyamotor maçor mazé dóribo, wada gorí baade wada ken hélaf goillí, en hoi dóilla aññí Allar dorbarot misá no thoijjum né, en hoiyóre tuáñrare dibolla aiccí de." En hoiyóre ar dhahaite hoódde, "Ó Allar woli, tuñí ze Allar uore iman ainno, añára yó Allah ibár uore iman ainní, la ilaha illallah, la ilaha illallah mani, aró zonor hók no háiyum, aró zonor hók mari no goijjum, zulum no goijjum, guná no goijjum, haram no goijjum, iín no goijjum, iín no goijjum, ekmatro Allar hókum maniyum, añára yó Allar loi wada goijjí de no neya. Aziya tuñí Allar wadare dhorai, tuáñttú asé de ibá no di faittá, tuáñr hók tuñí di féladde óile, añára Allare ki juab diyum buli hoi, dhahaite bóle loil nim bekkín Allar wolire gosái diye, subhanallah. Allah Rabbul Alamin formadde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ó musolmanor jomaat ól, gair koumor gulami no goijjó, Allar gulami zodi goródde óile, Allah Rabbul Alamin يجعل له مخرجا. Kemor zibonottún neelai fare de ibá honna? Allah. Allah hoódde neelaiyum, neelaiyum. يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah guman sára rizukor bebosta gorí di fare, subhanallah. Etolla rizukor tawakkul har uore raká foribo? Allah raká foribo. Tin kisimor januar baade bóle Allar gún bekkúnore tension sára hába, subhanallah. Ho kisim ze? Tin kisim joma gorí raké de, tin kisimor mohuluk. Ho kisim de? Añára rakí, ek nombor insán, ek nombor ki? Añára insán eriya. Insán zati, Adom zati, une ki gorí raké? Joma gorí raké. Ó mara, edde bosór ki gorí háiyum? Hoóni no hoóiye? Rakí né no rakí? Añárattú tawakkulor obab de etolla. Kiyór obab de? Tawakkulor. Ar goille fiñára. Ar goille ki? Fiñára e gat bóri rakí. Ó mara, hái no faijjum bálla. Eén hoi hoçó bútore raké? Gator bútore raké dui. Tin lombor mazé undur. Tin lombor mazé ki? Undur gat bóri raké. Allaye hoódde, "لو أنكم تتوكلون على الله." E tin kisimor mohuluk baade bóle, ar gún bekkúnore fozoror mazé gín fozorot bebosta gorí de, azinnar gín azinna bebosta gorí de. Allah formadde, Allar nobi formadde, "تغدو خماصا وتروح بطانا." Añáráttu towakkulor obab de étolla zoma gorá foré de. Ar gúnottú towakkulor obab no, har uore towakkul goré? Allar uore towakkul goré de étolla Allah biyanor gín biyane bebosta gorí de, azinnar gín asta bebosta gorí de. Allah bóle tension sára rizukore hába, subhanallah. Étolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah hoódde Allare dhorai solaile Allah modottún bair rizukore gorí dibo, subhanallah. Étolla Allar alom añára biyak hás gorí tin mozin Allah to dan goruk. Toi hás gorí e Kuran hádisor mojlis rokká de. Hádisor mojlisot no zaile, Kuran hádisor hotá no zanile keéngori goribo? No zanile amol goribo né? Manúic uggwá Allah hoódde, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون." Allah zanoi, no zanoi, honodin borabor. Elom zane pai sera boinne de, keén ze? Aijja foijje diba ki, iman solai, duniyai solai fare, rastor gibire de, atom bom banai fare de, nuclear banai fare de, bekkune diba none. Aij dhoilla, onor dhoilla no zane, uggwá ene buzte asé. Eto zanile Allah hoódde, zanoi, no zanoile honodin ki no óibo? Borabor no óibo. Zainte mojlisot za foribo. Allah bekkúnore hás gorí e hoidin mozin amol goríbolla toufik dan goruk. وآخر دعوانا أن الحمد لله.